بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа. فصل في بيان واجبات الحج والعمرة. Хьадж, Ӏумра тӀехь кхочушдан дезаш долу ваджибаш довзуьйту дакъа ду хӀара. وواجبات الحج سبعة. Хьаьжин цӀахь кхочушдан дезаш долу ваджибаш ворхӀ ду. Хьалхарниг: الإحرام من الميقات, доьхкуш долу ихьрам, ихьрам дехка билгалйинчу меттера дехкар. ШолгӀаниг: والمبيت بمزدلفة, Муздалифа олучу меттехь буьйса яккхар. ويحصل بلحظة بعد منتصف الليل. Буьйса юкъал тӀехъяьллачул тӀаьхьа цхьа кӀеззиг лаьттачи а кхочушхуьлуш ду хьуна иза боху. Цхьа кӀеззиг цига хан яьккхичи а. ورمي جمرة العقبة سبعا يوم النحر. ГӀурбан урс хьокхучу дийнахь ворхӀазза тӀаьххьара кхуьйсуш долу тӀулгаш кхиссар. ورمي الجمرات الثلاث أيام التشريق بعد الزوال. Айяму ташрикъ олуш долу дийношкахь делкъал тӀаьхьа кхузза тӀулгаш кхиссар. Оцу дийношкахь делкъал тӀаьхьа хӀора дийнахь тӀулгаш кхиссар. والمبيت بمنى معظم الليل ليالي التشريق. Оцу ташрикъ буьйсанашкахь, и дукха йолу буьйсанаш Минахь яхар. والتحرز عن محرمات الإحرام. Ихьрам, хьадж, Ӏумрат дихкина волчун хьарам долчу хӀумашха ларвалар. وطواف الوداع, тӀаьххьара, массо а хӀума дина ваьлча, Макки чуьра аравалале, тӀаьххьара тӀаваф дац и дар. Шайх элира: الإحرام من الميقات. Микъатера дӀа ихьрам дихкина хила деза. Микъат ю аьлча, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалъяьккхина меттиг ю иза, хьадж дан луучунна, Ӏумрат дан луучунна, цо, яъни хьадж дан лууш берш буй, царна циггахь цара ихьрам тӀедоха дезаш, цунна тӀехбовла церан йиш йоцуш, цул тӀехбовла церан бакъо йоцуш. ХӀора махкара хьабогӀуш болу нах бац, оцу массо а махкара хьабогӀуш болчу нахана аьттонна церан-церан уьш хьабогӀуш йолчу агӀонашкахь билгалъяьккхина и микъаташ. Цунна тӀех ца бовлуш, циггахь шайн нигат дина, шайн ихьрам тӀедоьхна хила дезаш ду цара. Хьадж дан богӀуш белахь, Ӏумрат дан богӀуш белахь. Масала, хьаджо ву цхьана махкара хьадж дан вогӀуш. Шена хьадж дан оцу Макки чу валийча, ша хьавогӀучу агӀонгахь уггар уллехь йолуш йолу микъат юй, хьадж доьхкуш йолу, цигахь саца а сеца, шен ихьрам тӀедоьхна хила дезаш ду цо, хьадж дан нигат деш. ХӀунда аьлча Ибн Ӏаббаса дийцина хьадис ду, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цара шинне: وقت رسول الله صلى الله عليه وسلم لأهل المدينة ذا الحليفة. Мединара хьадж дан богӀуш берш бац, царна Зал-Хьулайфа олуш йолу меттиг къастийра, билгалйира пайхамара. ولأهل الشام الجحفة. Шемара богӀучарна Жухьфа олуш йолу меттиг къастийра. ولأهل نجد قرنة. Наждера богӀучарна Къарн, Къарнал Маназил олу цунах, Къарн олуш йолу меттиг къастийра цо. ولأهل اليمن, Йеменера богӀучарна Яламлам къастийра цо. فهن لهن, элира цо. И меттигаш оцу махкашкара, оцу шахьаршкара хьабогӀуш болчарна а ю шуна, ولمن أتى عليهن من غير أهلهن. Цу махкашкара бацахь, оцу некъашца хьабогӀуш болчарна а ю шуна и меттигаш аьлла. ممن كان يريد الحج والعمرة, хьадж дан вогӀуш хуьлийла, Ӏумрат дан вогӀуш хуьлийла муьлххачунна а. فمن كان دونهن فمهله من أهله. Оцу ягарйина йолу меттигаш юй, ихьрамаш дехка дезаш йолу. Царел чоьхьа болчу нехан ихьрам дехка дезаш йолу меттиг, уьш болуш йолу меттиг ю. Шаьш болччера ихьрам дихкина хьабогӀу уьш, وكذلك حتى إن أهل مكة يهلون منها. Хьатта Макки чохь берш бац, цара а шаьш болчу оцу Макки чохь доьхкур ду иза. Бухарис, Муслима далийна хьадис ду. ТӀаккха элира цо, шолгӀаниг жайна яздинчо: والمبيت بمزدلفة, Муздалифехь буьйса яккха еза цо, ويحصل بلحظة بعد منتصف الليل, буьйса юкъал тӀехъяьллачул тӀаьхьа жима цигахь сецча а кхочуш хуьлуш ду иза аьлла. И ваджиб. Масала, Ӏарфа лом тӀера малх дӀабуьзчул тӀаьхьа чу воьссина хьаджо. Малх дӀабуззалц Ӏарфа лом тӀехь а иза, оцу Ӏарфа лом тӀера ша чу ма воьссинехь хӀун до цо? Муздалифе дӀавоьду-кх иза. Муздалифа Ӏарфанний а, Минаний юккъехь йолуш йолу меттиг ю. Оцци ша дӀавахча, цигахь буьйса яккха езаш ву иза. Ӏарафатара дӀавоьдуш ву-кх иза. Вуьшта аьлча, буьйса юкъал тӀехъяллалц цигахь саца везаш ву иза. Сатассалц Ӏар тӀехь дац цунна, буьйса юкъал тӀехъяллалц Ӏийчхьана и ваджиб цо кхочушдина лоруш ду. ТӀаккха элира цо: ورمي جمرة العقبة سبعا يوم النحر, гӀурбан урс хьокхучу дийнахь Ӏакъаба олуш болу ворхӀ тӀулг кхосса а беза цо, тӀаьххьара кхуьйсуш долу тӀулгаш ду-кх уьш. ورمي الجمرات الثلاث أيام التشريق بعد الزوال. Иштта оцу ваджиб долу хьадж Ӏамалш оцу юкъадогӀуш ду хьуна, айяму ташрикъ, оцу кхаа дийнахь чохь, بعد الزوال, делкъал тӀаьхьа кхаа дийнахь тӀулгаш кхиссар. Дика ду. Иза кхоалгӀа ваджиб дара. Хьаджо вац, цо кхочушдан дезаш долу кхоалгӀа ваджиб ду иза. Яъни кхузза тӀулгаш кхийса деза цо. Оцу ТӀулгаший шайн цӀераш ю-кх, дуьххьарлерниг Джамратул Кубра олуш берш бу, тӀаккха Джамратул Вуста олуш берш бу, тӀаккха Джамратул Ӏакъаба олуш берш бу. ХӀораза ша тӀулгаш кхуьссучу хенахь ворхӀ-ворхӀ кхосса безаш бу цо. Кхаа дийнахь кхуьссу цо, хӀора дийнахь делкъал тӀехь, уьш кхуьссучу хенахь ворхӀ-ворхӀ тӀулг кхосса а беза цо. ТӀаккха элира жайна яздинчо: «والمبيت بمنى معظم الليل ليالي التشريق». Оцу ташрикъ буьйсанашкахь дукха йолу буьйса Минахь яккха еза цо аьлла. Яъни, оцу Минахь буьйса яккхар дац, хьажочо кхочушдан дезаш долу важибашах цхьа важиб ду, على الأظهر من قولي الشافعي. ШафиӀис оцу хьокъехь аьлла долу ши къовл дуй, цаьршиннах чӀогӀа долчунна тӀетевжина. ЯлхолгӀаниг элира цо: «والتحرز عن محرمات الإحرام». Ихьрам дихкина волчун, хьаж дихкина волчун хьарам долу хӀумаш дац, уьш шегара дийлийтарх ларвала а веза. Иза ялхолгӀа важиб ду. ЯлхолгӀа важиб ду-кх цо хӀинца дуьйцуш дерг. И хӀун ду? Хьарам динчу хӀуманех шегара хӀума ца далийтар ду-кх хьаж дихкина волчун. Уьш шен бебехь догӀур долуш ду вайна. Уьш шен меттехь билгалдийр ду вай. Хьажочун хьарам долу хӀума шегара далийта йиш ца хилар من واجبات الحج ду. Хьаьжан важибаш ду. Цо, ихьрам дихкина, хьаж дихкина волчун хьарам дина долчу хӀуманех хӀума шегара ца довлийтар. ХӀокхахь вай уьш дагар ца дан, хӀунда шен бебехь догӀур долуш ду вайна уьш. ТӀаккха ворхӀолгӀаниг, وطواف الوداع аьлла, тӀаьххьара Ӏодика еш деш долу тӀаваф дар ду. Иза хьажочо кхочушдан дезаш долу важибаш дац, оцу важибашха ворхӀолгӀа важиб ду. Цунах тӀавафул вадаӀ олу. Маккара ара волуш верг вуй, шен хьаж дина, царна тӀехь ду иза, тӀедужуш ду, тӀаьххьалера деш тӀаваф ду иза. Ибн Ӏаббаса дийцина-кх, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «كان الناس ينصرفون من كل وجه، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم». Нах массо а агӀор дӀаоьхуш бара, шайн хьаж дина бевлла. ТӀаккха элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا ينفرن أحد حتى يكون آخر عهده بالبيت», аьлла. Цхьа а цхьаъ дӀа ма гӀойла, тӀаьххьара цкъа оцу хьажийн цӀенна тӀе а веана, цунна гонах тӀаваф дина бен. Шен дӀавахар тӀаьххьара оцу хьажийн цӀенна тӀаваф дина, цу тӀера дӀахуьлуьйтийла цо. Муслим далийна шен жайни чу. Цул тӀаьхьа واجبات العمرة. Ӏумратехь кхочушдан дезаш долу важибаш дуьйцу дакъа ду хӀара. واجبات العمرة اثنان. Ӏумрат юккъехь важиб Ӏамалаш шиъ ю хьуна. Хьалхарниг الإحرام من الميقات, ша доьхкуш долу и ихьрам дац, цо микъатера дихкина хилар. ШолгӀаниг والتحرز عن محرمات الإحرام. Ихьрам дихкинарг вуй, Ӏумрат дихкинарг вуй, цунна хьарам долчу хӀуманех ларвалар, цунна ца магийна долчу хӀуманех ларвалар. Доцца аьлча, Ӏумрат дечу хенахь важиб йолу Ӏамалаш шиъ ю. Хьалхарниг ихьрам дехкар ду, ихьрам дехка билгалйинчу меттера доьхкуш хила дезаш ду цо, яъни хьажош санна. ШолгӀаниг عن محرمات الإحرام ларвала а веза. Ихьрам дихкинарг вуй, цунна хьарам динчу хӀуманех ларвала а веза. Ихьрам дихкина волчун, хьаж, Ӏумрат дихкина волчун хьарам долу хӀуманаш хӀун ду, цунна шен отдельно баб ду, хӀокху шайха яздина иза, тӀехь шен бебехь дуьйцур ду вай Дала мукъ лахь. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.